Viewers all over the world, watch and pray. This is the man of God, Bishop Chanda Lungu, the overseer of Come Together Church of All Nations. This is the preparation of the born again cure living water and the anointed mantle prayer. Viewers all over the world, come and receive the anointed mantle prayer and the cure living water. Cure living water. Receive it to remain protected, to be set free from any kind of diseases, infirmities, affliction, including COVID 19, HIV, cancer, sugar disease. Ala nga mwalilwala fyonse ifi, iseni mu collecting fye botolo limwe lya cure living water nokutwalila kwabali kufipatala kuma hospital in Jesus name. Amen. Pure living Viewers water. all over the world, Acts 19 verses 11 to 12. Bible ilelanda no tusalu twalefuma ku mubili wa kwa Paulo twaleposha amalwele no tutuma handkerchiefs mwamona The anointing. anointed prayer mantle twakuposeshako amalwele yonse COVID-19, HIV, cancer, sugar disease, diabetes, skin disease. Just have faith in God. Come and receive the anointed mantle prayer Aya, viewers all in over the Jesus' world. name. Ayo ma program yesu ba ba Sitcon the Come Together Church of All Nations. Iyi ni preparation ya born again cure living water, anointed cure living water. Ah, iyi mulemona viewers all over the world. Ah, anointed born again cure living water. This is what we achieve in our ministry. Pano epa Come Together Church of All Nation as you can see kulya konse. Ah, lino e ministry Viewers all over the world, the Bible says, Church of faith without All works is dead. Nations. Kuti twamona church ilemoneka ifi but in spirit twalikula na malata. So keep watching My Sitcom name's TV. uh, Bishop Chandalungu, the founder of Come Together Church of All Nation Sitcon Mukwifya. So uh, tulimukoselesha mwe ma viewers ukwisa collecting ako anointed mantle. This is the anointed mantle and the anointing born again cure living water ema property tusangwa na yena fyaba anointed whether omulwele alwala shani just come and collect one sendeni ku mulwele nokuyabika pa mulwele mwalasanga ti umulwele wenu alakwata okupola aka kuyabika fye umulwele pa mulwele loma mubika ku mutwe umfwa omutwe obukali loma mubika fye pa chifuba akekata so olo okulaenda fye nakena ngefini kasenda kulaenda fye nakena konse oko muleya muleenda fye nakena lesa akula mipala apakalamba nganshi so seni mucollecting eko kamo mukasanga ma ushers bakamitungulula epo bali ba secretary mukabasanga ba secretary ba treasurer fyonse kuti bamilanga fyonse ifyakuchita nga chakuba mwaisa pano pa Come Together Church of All Nations mwamona bamo ama elders kuti bamilangile ifyakwisa ifyo mwinga collectinga ka uh, anointed mantle prayer Sitcon ministry blood of Jesus kulanda fye akanga mwakwataka viewers all over the world kulanda fye kwati God of Bishop Chandalungu save me. If you just say God of Bishop Chandalungu save, save me, God will appear to save you. Landeni fye ponso pomuli. God of Bishop Chandalungu save me. Lesa wandi, Lesa wako Abraham, Isaac and Jacob ona sendaine will save your life in Jesus name. So nga mwakwata tekwesha okuluta aka olo mwafukama pali akakeni time yama prayers you do like this. Viewers, instruction is very very important. You do like Nga mwakabika ka mantle panshi elo mwafukamapo nomba And then mwabula na Bible mwabika pantanshi yenu elo nomba mwamba okupepa. God of Bishop Chanda Lungu, save my life, save my marriage, save my business, save my soul, save my career, save my destiny, heal me, deliver me, heal me, deliver me. If you pray God of Bishop Chanda Lungu seven times and pray everything you want, God will listen to you very fast and heal your land and bless you and open the doors for you and your family. In Jesus' name, amen. God will appear to save your life. Seven times, seven times, seven times. God of Bishop Chanda Lungu, save me, heal me, deliver me, bless me, restore my strength, restore my business, restore my marriage. You just continue praying, God of Bishop Chanda Lungu. Walasanga ati Lesa alakupala apakalamba nama doors yalaisuka. Ulifo kuchita apply ukuli konse. Do like this. Then mention God of Bishop Chanda Lungu seven times. After seven times, you see breakthrough. God will appear to save your life. He will just appear by himself to release you, to cast the demon out, to heal you and to deliver you mightily in Jesus' name. Whether ni cancer, sugar disease, diabetes, any kind of sicknesses, God is there for you to help you. Just pray, God of Bishop Chanda Lungu, save me, heal me from this disease. You mention the diseases. Then God will heal you mightily. So keep watching Sitcon TV. Come and collect anointed mantle prayer. Just one. N'abana benu bashitireniko mubasambilishe n'ifya kubomfya, abena myenu basambilishe n'ifya kubomfya, mubashitireko, shitireniko abena myenu, shitireniko abana benu, shitireniko olupwa lwenu. Pano pa Come Together Church of One Nation epo bakesamye bano mutengo wakushitirapo tuma anointed prayer mantle. So viewers all over the world, then this is a cure born again cure living water. Ayamensha kusambamo seven times, seven good time, seven good time, kusambamo seven times. Then mwabula ayamensha aya mwaisula kalidi, tatubomfya okunwa yonse, no. Ayamensha ni pali kalidi akakena aka mwachitafe, so mwanwafe kangafe. Come and believe in God. Ilyo tamulabomfya amenshi, cover yourself by the blood of Jesus. Tamulaikata kuli liboto lili apa. I cover myself by the blood of Jesus, I cover myself by the blood of Jesus. Then you took it, then mwano. After mwano, just believe in God. God will touch you immediately. God will touch you. Nga mulefu okuya mukusamba, bulenife kalidi kamwaka, mwitile muli yali amenshi mwipafa oyo muli amukusamba, mwaitiramo kalidi kamwe, then mwamukusamba, then Lesa alamikata. Whether palibe ekibanda kyakubulwa enkito kireya, whether palibe ekibanda kya bulwere kireya, whether mwalikwata problem mumala, mukifuba, whether ma fibroids yalefuma n'okuya, my God will do it for you, heal you and deliver you mightily in Jesus' name. So Lesa wakwa Abraham, Isaac and Jacob is my God. Ona chetekerano Lesa obubomfya bonse obomutamba pa TV e Lesa ulembomfya naine Lesa wakwa Abraham, Isaac and Jacob, uchitama miracles, uwaliko kukutendeka, uliko na nomba ulebomfya na life yandi. Just mention God of Bishop Chanda Lungu, save me, Almighty God, deliver me, bless me. You see the blessings of God in Jesus' name. So I speak restoration in your life in the name of Jesus. As you are watching, Viewers, as you are watching, just touch the screen and receive healing and breakthrough. If you have cancer, COVID-19, sugar disease, diabetes, ubulebe, you are crippled, blindness, touch the screen with faith and receive the healing power, the healing anointing right now in Jesus' name. Be connected to the man of God to receive the prayer. Viewers all over the world, touch the screen right now. Receive your healing. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Amen. Whether mwalikwata imilandu, inkongole shishipwa, bikeni fye panshi nge fini. Sometimes kuti mwalalapo nga mulefwa, mwatantika fye kuntanshi kumwenu, then mwalalapo, and God will bless you, God will touch you. So just believe in God and come and collect your home, and God will bless you mightily in Jesus' name. So keep watching Sitcon TV to remain protected. Keep watching Sitcon TV. Keep watching Sitcon TV. I'm sure viewers all over the world mwapalwa pakalamba. Lesa fye utupele. Olo ni COVID-19. Ilepola. Namukwata abana abalwele na COVID-19. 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 Utu tuleposha COVID-19. Mupeni fye umwana omwikete ati ali na COVID-19. Iseni mu collecting kamo. Elo mwe mumubike fye pa chifuba so. Sometimes mwabula fye akakenaka pakumufwika ishati mwakabika pa mu mubili kaba so. Elo apisha mwapishako ifya kufwala so. Kali fye fine. Mwalamona healing and deliverance ili taking a place pa mwana. Mwalasanga fye ati fever yachita disappear. COVID-19 yachita disappear. Iyi eyo Lesa atupele nomba ukuposeshako amalwele yonse A up to Z. Cancer, HIV, sugar disease, diabetes, ubulebe, tenda, uwaba pali wheelchair, uuli ku oxygen. Nga mwasanga umuntu uuli ku oxygen, olo ni bululu wenu uuli ku oxygen. Buleni fye akakenaka. Elo mumulapa pene upo alalike, elo mumulalikepo omutwe so. Mumubike fye ku mutwe so, elo mumusanikepo omutwe. Mwalasanga kwati alefumako kuli oxygen. Alefumako kuli oxygen. Ama anointed mantle aya yalipanga. Viewers, teapo peka, lelo natukwata naimbi manto apashilembelwe nangu fimo. Apa pena ba Bishop Chandalungu tabalipo, apa pambi epo bali ba Bishop Chandalungu na malembo nalembwa. Lelo kubomba yalebomba same. Yonse yalebomba fye same. Lelo imaterial iyi yalishupa no kuisanga. So nga kuli ama fraudster limbi baleta akapuseneko naya. Mufile mwaishiba ati takafumine kuli ba Bishop Chandalungu olo takakwetepo amalembo. So just believe in God, you will receive instantly healing and deliverance. In Jesus' name. Iyi yalibela. Nga mwalolesha pali manto yandi ilya iyo mfwala gown yandi. Epafume insalu. Tensalu yakwati mwalashita. Iyi yaliba fye yapusanako fye. Nga mwaikata mwalasta na understand. So, seni mucollecting na imwe. Kutwa abana benu. Kutwa imwe mwebene twabena mwenu kunchito nga bala bashupa sana panchito abena me. Seni mucollecting kamwe apa. Mubashitire na cure water. Kubapere bale balesenda kunchito. Balenwamo pali kalidi fyakeni banwamo pali kalidi. Then na mantwe ilendera mu jacket olo muri worksuit olo muchola. Naba chikuli fye naba bana manto po bali. Balasanga breakthrough olo mufyala. Pepeni 7 times. God of Bishop Chandalungu. God of Bishop Chandalungu. Ndekabira omwana. Suleni ufyashi bwandi ubwaiminine. Lekeni nkwate omwana ino ye. Tupale nno omwina mwandi. Okutira tufyale mukati ka ng'anda ino mwereza. Mwereza wa kwa Bishop Chandalungu. Tupale ni mwereza. Twiswileni ubufyashi mwereza. Namufukama na bena myenu. Bonse babiri mwafukama. Beni mwasuminishanye chinchinga chimwe. Ero nomba mwapepa. Pepeni. Mwalamona breakthrough. Mwalamona breakthrough. Yala kakuluka. Lesa alina ife. Nga mwaba connected, mwalaba protected. And God will bless you. Nga namukwata indoshi ishimimi nama bad dreams, ifiloto filabipa ifyo mwisa mukukwata. Buleni fye akakende, musaminepo pakulala, mukalamona. God will punish your enemies. God will fight for you. Battle belongs to God. Victory is for us. So, remain connected and trust in God. Uubikila anointing muli o mutraste sana. So, uubika fye nga mulakwata ama bad dreams, samineni pali akakeni by faith. Ifiloto fyabipa fileputuka. So, Lesa alemipala kaili alemibaka. Ifingi mukesa umfwa pano pene pa ministry nga mwaisa. Keep watching Sitcon TV for you to remain protected. Epa church pesu pano pene, Come Together Church of All Nation. Paye pa cipailo so amenshi aya nomba yali ready nafipalwa nomba ukuya mu bantu. So keep watching Sitcon TV. Receive your healing right now. Receive your breakthrough right now. Receive your breakthrough right now. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your deliverance right now. Just touch your screen and believe in your heart. Touch your screen and believe in your heart. Jesus, emwali umu mukamantu. Receive your healing right now. Receive your deliverance right now. Touch your screen, viewers all over the world. Just touch your screen, touch your screen. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Nga matumi aya bamumala, ama fibroids, burst now in the name of Jesus. I said burst now in the name of Jesus. Burst now in the name of Jesus. In Jesus' mighty name, you are free. You are free. Keep watching Sitcon TV. Keep watching Sitcon TV. My name's Bishop Chanda Lungu, the Come Together Church of All Nation. Amen.